No ta un secreto cu pa 4 decada practicamente, 40 aña, gobiernonan a busca tur forma pa por haya un desaroyo banda di e desaroyo cu nos tin di un refineria. No ta facil, cada un gobierno a haci e maximo empeño y awe, manera ta bisa, cu e bendicion di Dios, nos ta haya aki na Aruba un grupo cu a demostra confiansa, mi tin cu bisa un grupo cu nos a sinta cu nan na numeroso ocasion. Un aña, nos a papia practicamente 14 luna di conversacion cu a tuma luga pa por asegura cu conforme e maneho nobo cu gobierno a implementa na februari aña pasa, ta bon pa nos para un rato keto y nan caminda cu na februari a pone un proceso transparente, habri pa tur cu kier adkiri un tereno, sea pa cas, sea pa negoshi comercial. Y den e caso aki, mi tin cu bisa cu e proceso ta completo a wordo encamina al pie de la letra y cu a conduci naturalmente despues di algun discusion cu tabatin pa loke ta trata e vergunning cu nos a ricibi di Banco Central. Esaki despues di pasa un scrutinacion completo a logra haya siman pasa e vergunning necesario pa cual a deposita ora e performance bond conforme e reglanan cu tin, a percura pa tin carta financiero di un banco local aki na Aruba manera cu exigencianan ta y ayera a pasa e acto na notaris caminda cu oficialmente e terenonan a wordo traspasa pa Three Rivers Real Estate. Kico esaki ta significa? E ta significa naturalmente algo hopi grandi pa Aruba. E ta significa cu nos ta usa un area y cierto momento, por tanto, tin discusion aki na Aruba, diferente opinion, hende cu ta para y ta kere cu desaroyo mester sigui, tin hende ta kere cu mester diversifica, otro ta bisa cu nos mester sostene loke nos por haci bon cu turismo, otro ta bisa cu nos mester preserva naturalesa, otro ta para pa medio ambiente y e trabou mas grandi y mas dificil cu e mandatario tin ta di crea e balansa ey. Y den e ministerio aki, cu ta carga responsabilidad tanto di aspecto infrastructural y medio ambiente, mi ta kere nos a mustra durante ultimo 18 lunanan aki cu nos ta tuma e balansa aki cu nos kier crea na serio. Nos a anuncia oficialmente y manera ta bisa pa historia cu nos a yega na e punto awor aki nan cu ta cla pa cuminsa cu construccion proximamente di e hotel aki na San Nicolas. Esaki ta E Arubiano, e website.